Yeah, it's your boy Dr. Les. Ri fhano Limpopo TV online. Ndo fara Rofhiwa hafho. U khou ḓo ri vhudza zwori ri khou launcha CD yawe ipfi mini. Fhano ndi Tshiawelo Triple C. Rofhiwa, welcome to Limpopo TV online. Ee, ndi khou livhuwa mani. Nga musi ndi dzi 29 ndi khou launcha CD yanga ino pfi Mbofho dzo Vhofholowa, ndi album ya vhuvhili, i khou bva nga 2020. Afho kha album no shuma na vhaimbi vho fhambananaho kana ni noṱhe? Ndo shuma na vhaimbi vho fhambananaho, vhane vha ngaho Phophi Shandukani, vho Huli Miriri, vho Precious Mathekgana, ndi vhanzhi nga maanḓa, ndi nga si vha vhaye nda vha fhedze. So eyi album ina nyimbo ngana? Ina nyimbo dza 12. Dza 12? Yeah. Ndi gospel fhedzi hedzo nyimbo? Ndi gospel fhedzi. Okay, and then arali vhathu vha khou ḓa album yanu vha i wana gai? Zwa zwino ngori ndo ni khou launchiwa ṋamusi, vha i wana hanefho nda vha hone, kana vha nkwama kha nambara dzine nda nga vha fha dzone musi ndi tshi fhedza hafhanoni. A i thu ya kha zwi store uri i kone u rengisiwa. And then i tshi khou rengisiwa yo vha i khou ita gai? Zwa zwino hafha vha khou i wana nga 8 rand. Nga 8 rand? Yeah. Okay, ni tshi khou i launcha so ni khou ḓo vha na DVD kana na na khou tou shuma nga CD fhedzi? Na musi ri khou shuma CD fhedzi, DVD ndi ine ra ḓo ntsha miṅwedzini i ḓaho, ngori ra songo tou zwi organize nga nḓila yo fanelaho. Ri tshi amba nga Rofhiwa ri vha ri khou amba nga nnyi? Habe vhathu a vha ni ḓivhi hafha, ra sokou pfa uri hu khou launchiwa CD ya Rofhiwa, hu khou launchiwa CD ya Rofhiwa. Ri tshi amba nga Rofhiwa ri vha ri khou amba nga nnyi hafha? Rofhiwa ndi muṅwe muṱhannga o bebiwa hanengei mahayani vho Tshiheni, a ḓa vho tshikhuwani vho nga zwa tshikolo, and then a tshi swika vho hanefha vho, ngori muzika vho wo vho malofhani, na uri nda ndi dzhena kereke ya tshigubu ende ra vha ri tshi imbisa dzikhwairi, nda vho pfesesa uri ndi thome zwa muzika ndi pfhe uri zwi nga nnyisa vho gai. Okay, Rofhiwa, kha mafhungo a tshikolo ri sokou pfa vhaimbi vhanzhi u tshi pfhi hai vhone vha ḓi sokou imba, and then kha mafhungo a tshikolo a huna career na mini. So Rofhiwa o ita mini kha mafhungo a zwa tshikolo? Nṋe ndo ita dzi business tshikoloni, nda ḓi ita dzi phasa, nda fhedza. Zwa zwino ndi ndo fhedza paralegal law ine ndi khou tea u graduate hu si kale, lune hu si kale ndi ḓo vha ndi khou graduate. Hezwo zwi khou tomba fhedzi uri Rofhiwa o tou ita music sa hobby, musi a khou tou itela zwine a ḓo ri ndi u khou ḽa ngazwo na mini musi No, uri u na career umu. Music ndi zwithu zwine nda tou tshila ngazwo, a si zwithu zwine nda khou ngo renga ngayo zwo vhuswa lini, ndi khou ngo tou tshila vho ngazwo zwezwo zwo fhodza muya wanga musi ndi tshi pfha uri hu na zwine na zwiḽa zwine zwa takadza vhaṅwe vhathu. Mara music a thi khou itela uri ndi kone u ḽa vho ngawo, ndi na mushumo une nda shuma wone. Okay, so vhathu ni open for dzi invite uri ṱhamusi muthu ana function ine yanga ni ramba uri iḓani hani ri imbele? Ee, nṋe arali vha khou nṱoḓa vhangwana a thi shavhi tshithu. Mugivhela muṅwe na muṅwe ndi vha ndi free, Sondaha muṅwe na muṅwe ndi vha ndi free arali ndi songo ya kerekeni. Vhukati ha vhege u bva nga 4 ya nṱha u tshi kovhela a thina thaidzo, a thina mufumakadzi nda ḓo ri ndi khou bva nda musia hayani, lune arali vha khou nṱoḓa it's fine, ndi dzula ndi tshi wanala. Ezwo zwi vha zwi khou tou amba zwori Rofhiwa u single and available? No, a thi single. Oh, okay. So Rofhiwa, vhathu vha tshi khou nṱoḓa, ri khou tshila kha ḽifhasi ḽa digital world zwino, lune ri vha ri khou amba nga social media. So Rofhiwa vha tshi mu ṱoḓa vha mu wana hani? Facebook, Twitter, Instagram? Zwa zwino ndi tou vha na Facebook page ine ndi Rofhiwa Networks Music Entertainment. Twitter thina, Facebook yanga nṋe muṋe individual a thi nayo, mara ndi ḓo ita. Ndo vha ndi khou shavha vho zwiṅwe musi uri ndi songo ita ngori ya phambanya vhona zwiṅwe zwithu. Oh, huna Dzi muthu ane WhatsApp ndi a dzi wana, ndi a wanala. Huna muthu ane a vha khou ofara Facebook yanu, ene ndi ene ane a vha khou update? Ya, muthu ane a vha o fara Facebook yanga khoyu a ri na pigalali, muthu ane a vha o fara Facebook page yanga ndi hoyu. Oh, okay, ene ndi ene social media specialist, ndi ene ene a vha khou dia digital, ene Rofhiwa ra khou ṱoḓiwa na mini na zwoṱhe. So beside CD, music wanu wa wanala online? I mean, ri khou tshila kha digital world zwino, ne vhathu vha nyaka u renga kha vho Apple Store na vho Google Play Store. Zwa zwino wa sathu vha hone, mara album yo thoma ndo yo vha i nḓilani yo itiwa, so nda ndo zwi stopa ndi khou ri dzi ḓo ṱuwa dzi mbili khathihi, ngori yo thoma ndo i bvisa last year. So I'm sure by next week heyi CD i ḓo vha yone kha Google Store na iTunes. So arali vhathu vha khou ṱoḓa vha ni wanani? 076 4637 573, kana vha ya kha Facebook page ine u ḓo amba madzina a hone hoyu, ndi hone vha nga ngwana hone. Okay, kha vha ri Facebook page ri muwanani vhathu vha social media? Facebook page EP Rofhiwa Netwadzi, and then Twitter account, it will be up by the end of today, na Instagram, so it's Rofhiwa Netwadzi, same page. Okay, fan page ya Rofhiwa EP Rofhiwa Netwadzi, Facebook, and then Instagram Rofhiwa Netwadzi, Twitter Rofhiwa Netwadzi, and then he's also on LinkedIn by the end of today. Rofhiwa Nethwadzi. For booking, his email, he will tell you, and then number phone o dzi amba. So main target yavho yo theketela dza vhavenḓa fhedzi kana na dziṅwe dzitshaka dzi nga accommodatea kha CDA? Dzi nga accommodatea because ro right now ro sedzana uri ni maybe aye kha gospel awards, so target asi vhavenḓa fhedzi. Ndi tshi nga ḓadzisa hafho hu na nyimbo dzo no swika mbili dzi si dza tshivenḓa dzine nda dzimba nga luṅwe luambo u sumbedzisa uri tho ngo tou imbela vhavenḓa fhedzi. So dzinyambo dzine ngo dzi shumisa ndi mini na mini? Hu na Tshizulu, hu na Tshisuthu, hu na Tshivenḓa. Okay. Ano vho ḓi pfela ro fara Rofhiwa, u khou launcha album yawe yene i vha i khou vhidziwa Mbofho dzo Vhofholowa. Mbofho dzo Vhofholowa. Vho ḓi pfela Limpopo TV Online, ndo fara Neema Dr. Les.